Oh, ini Bang, lawan gua. Lah iya, Bang. Buset deh, aki-aki bau tanah ini mau, Bang. Emang ada muare tempatnya angker, tempat berburu pada company. Abang kalau bawa jangan yang badan keker, jangan yang pada kuru begini. Nah, kali mata lu, Bang, badan gua gemuk dibilang kuru, Bang. Emang lu kuru itu, Bang. Eh Bang, kalau tempat berburu pada company banyak kepiting sama buaya. Biar kata jawara kuru, kuru begini. Ayo ting ting nganting ngelamar saya. Artis itu, artis. Lah artis, Bang. Buset dah, gua kira tukang gemblong, Bang. Buset, tangga gemblong mahnya dia. Ojek deh. Mak lu mak gua juga. Lu abang gua. Ojek deh. Eh Bang, Bang, Bang Kromong dari Jakarta, asli Emping Condet dan Kalibate. Kalau ngomong, Bang, jangan sekate-kate. Itu kuping bisa pindah ke mate. Buset deh, sombong bener lu, Bang. Bang, sombong, Bang, jadi orang, Bang. Emang lu kagak tahu siapa gua? Kagak tahu gua siapa lu. Gua yang bawa orang mobil dari ujung sampai ujung di Tambun. Orang liwat gua kasih, orang liwat gua kasih. Lu kasih mobil. Gua kasih jalan. Buset, gua kasih mobil. Eh Bang, kalau bicara ngagul, gua juga bisa ngagul, Bang. Ya. Dari mama sampai nenek-nenek, dari aki-aki sampai bocah kecil. Siapa yang kagak kenal gua? Oh, lu jawara. Tukang odong-odong. Buset deh. Pantesan aja anaknya digendong main gendot ya. Lah kudu anak yang mau ditaruh, lamanya kita ajak jalan. Emang tengah hari-hari makan rujak cuy. Ini hari kita berkelahi. Jadi, Bang. Boleh, Bang. Ya, itu boleh lu taruh ke lu. Ya, elah, elah. Kalau ngopi gua kata 5 gelas, diminum segelas. Lah emang kok lanjutin tanah begitu ajar. Elah, elah. Eh, ono, ono, set deh. Juragan lu mau sosor juga. Ojek kagak dibayar lu. Ambil lagi. Ambil. Ya, sudah di sono. Wah, begadang mulu. Coba kalau dia masih kotor banget. Oke, baik. Kagak ada lagi, gua nggak punya lagi apa kayak begini. Ilah, ilah. Tolol banget. Ya udah, Bang, mau gimana, Bang? Lah itu jawara lu aja dobrak bagaimana? Tenang aja, Bang, gua nyiapin 3 karung, Bang. Oh jawara. Cecek, nangka. Buset, tukang sayur. Ya, gua mau dagang nih, mari. Wah. Nih, Bang. Oh ini cecek. Lah jawara. Buset, lalu kata cecek. Eh Bang, tar dulu, Bang, gua punya pantun buat lu, Bang. Ya, Bang, gua dengerin, Bang. Kata orang, Bang, kecil lebut beli udang. Eh mampir dulu ke Teluk Angsan. Iya, Bang. Kalau lu bisa rebut, Bang, jawara gua punya dandang, baru sah lu masuk ke rombongan besan. Wow, lu ambil toh. Lu ambil, lu Lah rebut. iya, Bang, kan lu tahu, Bang, paling enak makan ikan pindang. Eh ikan pindang nggak boleh dikasih. Iya, Bang. Ini baru namanya rebut dandang, salah satu tradisi budaya dari Kabupaten Bekasi. Iya, salah satu budaya, Bang. Jadi bagaimana, berani nggak lu? Berani, Bang. Nih, Bang. Ada bintang. Ayo lu. Lu yang ada bintang. Maju. Eh Bang, mau. Eh Bang, di terasi di kampung Pisangan. Eh kenalin gua, jago Bekasi, orang ada tandingan. Oh jadi lo jangan jago Bekasi. Monggo. Bang paling enak makan sayur laya, eh belinya di Paseban. Boro-boro gua bisa percaya, lihat muka lu aja kayak tutupan jamban. Set, mana gua tegesin. Lah iya bener pada kuning. Bengok. Eh bang, kalau makan sayur raya di Paseban, makanya di atas ketepung sambil ganyemin belewah. Kalau lu kata muka gua kayak di kepanjangan, gua bukannya sombong. Dan jagotik anjing lama gua. Oh, gimana itu? Sarja Gotik. Bang, gua bukan yang nganggur, bang. Inul Daratista, Aura Kasih Syahrini. Senyum kalau ngeliat gua. Oh, itu menang abang. Gua ngasih santunan anak yatim. Anak yatim dia. Gua gak ada temen kali. Siang baik liat muka gua. Eh bang, di Jumalang banyak pabrik kaki. Mending lu pulang daripada gua jadi tatakan kaki. Buset deh, enak aja lu nyuruh-nyuruh gua pulang. Bang, kampung setu terkenal kondang. Orang ramah suka ketawa. Mending lu buka nih palang pintu rebutan dangdang daripada gua jadi nih tuan rumah perawan tua. Buset. Tambah error lu, bang. Eh bang, ke Pinangan banyak taksi, banyak nyamuk di atas kompor. Eh bang, jangan coba-coba lawan Jawara Bekasi, bisa-bisa badan remuk kaki lu gempol. Bang, udah gak usah banyak bacot, bang. Hari-hari warna hitam, nyeri kita berantem. Eh bang, beli mentega, eh bang makan mentega, jangan nurutin. Sekarang juga lu gua matiin. Oh. Lawan. Eh, oh. Eh, ilah, ilah. Lanjutin, ambil tengah. Ya. Bye-bye lu kroyok. Belah palanya matiin kalian, bang. Ah, jawara berantem berdua-dua lo. Masya Allah, Masya Allah. Aduh, aduh. Ada jawara dua pada koslet semua. Ada lagi bang jawara? Ini aja dua udah koslet. Mana yang jas hijau? Mana jas hijau? Itu bukan hijau. Dah, hitam, hitam, hitam. Kotor kali mata lu. Pusing deh. Buset, babanya ini mah. Babanya itu. Lah iya, masa lu mau lawan babanya? Lawan babanya. Jawara. Wah, nggak jadi nikah dia. Lah iya. Gimana bang? Jagoan abang udah pada rontok semua ini bang. Apa rombongan udah boleh masuk? Apa masih ada peserta lagi bang? Ntar dulu bang. Kan abang tahu bang, kayu rambutan kudu dibelahin, harus dibakar buat masak ketupat. Iya bang. Syarat ketiga emang udah abang penuhin, tapi saya nyiapin bang syarat yang keempat. Oh ada lagi syarat keempat bang. Ada bang. Kalau begitu sebutin bang, jangan pakai lame-lame bang. Bang, pohon kemang jangan dibabat katanya angker si pohon mangge. Iya bang. Soal silat rebutan dandang, ayah akuin emang abang hebat. Tapi ayah pengen dengerin abang bawain lagu Sike. Oh lagu Sike bang. Nah, iya bang. Bang bikin pelampung jangan digergaji, bikin yang rata jangan disewain. Bertahun-tahun anak kampung saya pada belajar ngaji, lagu Sike yang abang minta, ayo bawain. Saya dengerin bang. Dengerin bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ilir ya lir ya lir salam salam salam. Assalamualaikum ya abal kiram. إن جميع بحرمة عز العروس فاقبلوا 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 بطرحم وشرور رحمكم الله. يا ليل يا ليل. Tuh Bang, bagaimana Bang soal berantemnya udah ladenin, soal lagu Sikeh barusan Abang udah dengerin. Ayah sama rombongan Bang Pitung udah boleh masuk, apa masih ada pesaratnya lagi Bang? Ntar dulu Bang, tadi Bang, pas Abang bawain lagu Sikeh, air mata ayah bercucuran Bang. Abang sedih. Masak daging cuma dikit. Buset, takut kagak kebagian Abang. Lah kalau bawa rombongan sampai sekelurahan. Lah kalau orang Betawi mah Bang begini adanya, diajak pada ngikut, nggak diajak dia pada nyusul. Ya iya naik angkot pada ngecer. Emang pada niat Bang ikutnya. Lah iya Bang, Wah, iya, gimana Bang. urusan kita? Ya udah Bang, cukup dah Bang, cukup Bang. Rasa-rasanya nggak sia-sia ayo bebesan sama Abang. Iya, Bang. Soal berantem rebut dandang Abang jago. Jago Bang. Soal ngaji lagu Sikeh Abang bisa. Bisa banget Bang. Ayo cuma bisa satu pantun Bang. Ayo dengerin Bang pantunnya Bang, Bang. buah mangge bukan sembarang mangge, manggenya satu tolong selipin. Ayo bangge bukan sembarang bangge, emang mantu kayak Bang Pitung yang diarep-arepin. Jadi Bang Pitung beserta rombongan mau diarep-arepin Bang. Udah dari jauh-jauh hari Bang. Jadi diterima nih Bang. Diterima Bang, ahlan wasahlan wa marhaban, Abang beserta rombongan. Ahlan bik, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Sanggar, kita kasih keprok buat kami dari tim Sanggar Mat Peci dari belah kidul dari Depok. Yang kami hormati kepada Dewan Juri, segenap keluarga besar kami dari Bekasi, kota maupun kabupaten, pada para panitia, ketua panitia beserta jajarannya, syukur alhamdulillah hari ini kami sampai dari Depok, kurang lebihnya mohon maaf. Kalau kata ulama jawara dan ulama Bekasi dulu, daun mengkuduk enak dimakan, dicampur kelapa enak disaji. Budaya rebut dandang kota Kabupaten Bekasi kudu kita lestarikan, tapi jangan lupa sholat dan mengaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kasih buat sekali lagi buat Sanggar Mat Peci.